Reka tubashimire kandi tubahe ikaze mwe mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu. Tubagezaho amakuru n'ibiganiro biba bitandukanye, aho by'umwihariko twibanda ku makuru arimo aravugwa ahantu mu karere k'ibiyaga bigari. Wowe rero udukurikira uri hirya no hino hatandukanye, tuguhaye ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko umeze neza. Twihuse cyane, reka tunyarukire muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aba ariyo duhera amakuru yacu. Muri Kongo rero uti biteye bite? Kongo ni igihugu kimaze igihe cyumvikanamo umutekano muke, aho umutwe witwaje intwaro wa M23 ukomeje guhangana n'igisirikare cya Kongo FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo. Aha twavugamo ingabo z'u Burundi, ingabo za SADC, imitwe ihurije mu cyo yise Wazalendo ndetse n'umutwe wa FDLR, dutibagiwe n'abacacuro. Ni mu gihe rero umutwe wa M23 ukomeje guhangana n'iki gisirikare cya Kongo aricyo FARDC. Mu bice bitandukanye by'iki gihugu, by'umwihariko mu mujyi wa Goma, hari kuvugwa ko umutekano utifashe neza. Ni mu gihe kandi abaturage bakomeje kugenda batabaza kubera ubwicanyi bukomeje kubakorerwa, by'umwihariko bakavuga ko baba barimo barakorerwa ubwicanyi n'igisirikare cya leta FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo, harimo imitwe yitwaje intwaro nka Wazalendo ndetse na FDLR. Kongo si ibyo bibazo gusa byonyine ifite, kuko kuri ubu amakuru ahari ari uko ONU yatangaje ko hari impuruza ku makuba ashobora kwibasira uburasirazuba bw'iki gihugu. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa PAM riratangaza impuruza ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku ruhande rw'uburasirazuba rushobora guhura n'amakuba nyuma yo kwibasirwa n'ibiza. Ni ibiza byaturutse ku mvura yateye imyuzure yagiye yangiza ingaruka ku bantu babarirwa mu bihumbi 500, nk'uko byagarutsweho na PAM muri iki cyumweru. Yagize iti imvura ikabije yaguye mu buryo budasanzwe mu bihe byayo bisanzwe, yakajijwe n'ihindagurika ry'ibihe ndetse yatumye amazi y'inzuzi n'ibiyaga arenga inkombe, imijyi irarengerwa, imidugudu ndetse n'imihanda aho yagiye anyura hose. Mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo n'iya Tanganyika niho habaye ingaruka nyinshi zaturutse ku biza. PAM yavuze ko aho byakabije ari mu ntara za Haut-Lomami ndetse na Tanganyika zegereye ikiyaga cya Tanganyika, kimwe no mu Burundi, Tanzania ndetse na Zambia. Ibyo biza kandi byatumye abantu bata ingo zabo, imirima ndetse n'amatungo. Ikomeza kandi igereranya ko abantu 471 bahuye n'ingaruka z'iyo myuzure, kimwe ndetse na hegitari 451 z'ubutaka zarengewe n'amazi. Aha kandi harimo hegitari 21,000 zari zihinzeho imyaka. Mu turere rero twabayemo imyuzure, abantu bakeneye ibiribwa, amacumbi, amazi meza yo kunywa, ibyangombwa by'isuku hamwe n'inkunga yo gutuma bongera gutangira ubuzima. PAM kandi yakomeje ivuga ko amikoro yayo ari make cyane mu bijyanye n'amafaranga ndetse n'ibiribwa, ku buryo ngo hari impungenge ku mikorere ya serivisi z'ubuzima mu gihe ibice byabayemo imyuzure bya Kongo byakwibasirwa n'indwara. Ni mu gihe kandi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kumvikanamo n'ubundi umutekano muke. Ni mu gihe kandi nyine imirwano n'ubundi ikomeje. Ni ukuvuga ngo ibiza rero nabyo bije biba kimwe mu zindi ingaruka cyangwa se mu bindi bibazo bikomeje kwibasira Kongo. Kongo ni igihugu cyakomeje kumvikanamo umutekano muke, aho abanyagihugu cyangwa se abaturage bakomeje guhunga bava mu byabo, bamwe bagahungira mu bice bitandukanye, nk'abari bahungiye mu mujyi wa Goma, hari abari babuhungiye mu nkambi ya Mugunga, nk'uko amakuru yakomeje kugenda bitangazwa bishyira ahagaragara. Mu gihe gishize amakuru yabitangazaga nyine yavuga ko muri iyi nkambi haje kuraswamo igisasu ndetse cyaje guhitana abantu bagera mu 9 n'abandi barakomereka. Ni mu gihe kandi nyuma yaho humvikanye amakuru avuga ko M23 ndetse n'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo riyobowe na Colonel Nanga bari bafashe umwanzuro wo koherezayo imodoka zigacyura aba bantu bari muri iyi nkambi.
Si ibyo rero gusa kuko abaturage ba Kongo bakomeje kwibasirwa n'ibibazo bitandukanye. Kuri ubu rero hiyongereyeho ikibazo cy'ibiza, ni mu gihe nyine pamu yatangaje ko ubwayo nta bushobozi ifite bwo gufasha aba bahuye n'ibiza. Bityo rero abakurikiranira hafi ibibera muri Kongo bakomeza kuvuga ko Kongo yaba ifite ibibazo bitandukanye, gusa bagasaba ababishoboye cyangwa se abafite umutima wo gufasha ko bafasha igihugu kikaba cyava muri ibi biza. Turabashimiye rero mukomeze kugira impagarike n'ubugingo, amakuru yacu we nakagaruka.